Ҫулсерен Мускавра иртекен «Ылтӑн кӗркунне» курава кӑҫал 49 регионтан тата чикӗ леш енчи 14 ҫӗршывран чи паллӑ пӗрлешӳсем хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра пирӗн тӑрӑхри 40 ытла хуҫалӑх хӑй таварӗпе паллаштарчӗ. Вӗсене кунта ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхшӗн тӑрӑшакан «Агроинноваци» предприяти пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. «Кӑҫал эпир ҫакӑнта кӑтартса патӑмӑр хамӑр региона мӗнле пысӑк проектсем, инвестици проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ тата регионра мӗнле продукципе регион хӑйне кӑтартса парать тесе тата ҫакӑнта Чӑваш Республикинче туса илнӗ продукцине мӗнле ытти ҫӗршывсене яма пултаратпӑр тесе, ҫавсемпе мӗнле ӗҫлетпӗр тесе. Ҫавӑнта каласа хӑвармалла ҫакӑнта пирӗн экспозицинче пысӑк предприятисем, Чӑвашпотребсоюз, Ядвин-Молоко, Вӑрнар аш-какай комбиначӗ, Акконд, Акконд-Агро тата Санзяпов фермер хутшӑнаҫҫӗ. Етӗрнери сӗт завочӗн таварӗ, «Акконд» пӗрлешӳ кӑларакан пылак ҫимӗҫ, «Букет Чувашии» сӗнекен минерал шывӗ, аш-какай продукцийӗпе йӑтӑнса тӑракан сӗтелсем. Яланхиллех куравра Чӑваш Енри хуҫалӑхсем тӑратнӑ экспозици патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Патӑрьел районӗнчи Решит Санзяпов хӑй таварӗпе паллаштарчӗ ҫеҫ мар, кашни кӑмӑл тӑвакана хӑналарӗ те. Хаклакансем ҫийӗнчех тупӑнчӗҫ. Ҫуллӑ мар, тутлӑ та усӑллӑ лаша какайӗ тӳрех курава килекенсен кӑмӑлне кайрӗ. «Ылтӑн кӗркунне» курав ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Унта продукцие туса илекенсем хӑйсене тӗнче шайӗнче кӑтартма пултараҫҫӗ, вырӑнтах тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе 20-мӗш хут иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравра пирӗн республикӑри предприятисем хӑйсене 70 ытла номинацире кӑтартрӗҫ. Киле вара ентешсем 63 медальпе таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен 48-шӗ ылтӑн, 8-шӗ кӗмӗл, 7-шӗ пӑхӑр пулнине те палӑртса хӑвармалла.